the country helping business run. Safely and on time. They connect the factories built along the lines. We've got goods to help keep this economy strong. Trains, tracks, and bridges will help get you pretty far. Hooking up the country, helping business run. And Can-Am. Man, homie, I tried to sneak through the door, man. Can't make it. Can't make it. The shit's stuck. Out of my way, son! Door's stuck! Door's stuck! Please! I beg you! We're dead! Cheers! Get her down to 40 and keep braking. That's it. Keep going. Keep slowing. Get her down to 40 and we'll set our boy down.